Hi. Hi, shwmai. Oh, yeah. Mae pawb yn cael awyr iach i gwrdd â phlant eraill a gweld y natur. Ond mae angen seiclon ofalus a deall y beiciau a'i macan weithiau. Angen cadw'r beic yn lan ar olwyn yn llawn air fel finne ar yng ngweitha. Edrych i'r tip cynta. Yr ail yw medru symud i'r gofod. Trydydd tip yw cyfathrebu gyda'r corff. Ac yn ola, gwybod pwy sy'n cael blaenoriaeth. Dyna fywyd gorau ar y beic heddi. All right.